Halo teman-teman, apa kabar? Kembali lagi di channel video bercerita. Jadi ceritanya tadi aku habis dari salah satu toko komputer yang ada di Jogja. Namanya itu Yang Komputer. Itu udah cukup terkenal sih di Jogja. Nah ini IG-nya kalau kalian mau follow, pengen kepo, dia lebih fokus ke komputer gaming. Nah jadi aku beli ini nih, wifi adapter buat wireless, mereknya Tenda. Kenapa aku beli ini? Soalnya laptop aku tuh udah agak susah detect wifi, jadi harus beberapa kali nyalain matiin biar connect. Nah makanya aku beli ini. Ini harganya murah, sekitar tadi aku beli 62.000. Kalau di e-commerce tuh ya hampir mirip-mirip lah. Nah ini untuk barangnya, kalau dilihat ini kelihatan, ini auto install, compatible with Windows 10 sama Windows 11. Ini bagian belakangnya, ini buatan Cina. Kita buka aja ya. Nah ini di dalamnya ini udah kosong, jadi ada barangnya ini, USB wifi nya, terus ada apa ini, panduan pemasangan. Ini panduan pemasangannya. Terus ini ada apa ini? Oh, kartu garansi. Iya, ini kartu garansinya tuh. Ini barangnya kecil, terus ini ada tulisan, mana ini kelihatan? Salah, bentar, fokus dulu. Oh, nggak mau fokus. nah ya gitulah pokoknya. Ini ada tulisan Tenda nih di sininya. Ini kita coba dulu ya. Nah untuk barangnya sih sebenarnya udah aku pakai di laptop, itu udah bisa. Ini mau ngasih tahu ke kalian prosesnya aja. Ini aku pakai coba di PC ku. Kalau PC biasanya memang aku pakainya kabelan. Nah ini kalau bisa dilihat kan nggak ada jaringan internetnya ya. Ini coba dipasang dulu. Ini barangnya. Nah tuh baru kelihatan tuh fokus. Tuh tulisan Tendanya. Ntar colokin dulu sini. Udah pasang. Nah nanti ini ada otomatis minta diinstal untuk drivernya. Kita buka dulu. Nah ini langsung diklik aja setupnya, langsung diinstal. Tunggu sampai selesai, cepet sih prosesnya, nggak nyampe 5 menit, paling cuman semenit lah. Kalau pakai SSD cepet. Nah ini udah keinstall. Ini coba kita cek di sini apakah udah bisa atau belum. Nah udah muncul kan, ini memang nama wifi nya. Ini aku masukin passwordnya dulu ya, bentar. Nah ini statusnya udah connected. Kita coba buka browser. Udah kebuka, coba kita YouTube. Ups, kenapa ini?
maaf, kita ulang lagi. Nah, udah bisa nih buka. Oke, udah bisa kebuka ya. Kita coba speed test deh, berapa dapatnya. Kebetulan untuk ISP aku pakai iCornet udah sekitar 6 bulanan make, dan sejauh ini nggak ada masalah. Kok .id salah. Untuk paket yang aku ambil itu yang kecepatannya berapa namanya, 10 Mbps. Aku nggak keluar sih. Maaf ya teman-teman. Nah ini coba ya, 10 Mbps itu bayarnya kalau sama PPN tuh sekitar 211. Ini agak lama soalnya nih malam aku makainya pas jam-jam sibuk. Untuk kecepatannya kayaknya normal nih, downloadnya sekitar di 10 Mbps. Kalau untuk iConnect sendiri itu 1:1 kecepatannya. Jadi downloadnya 10, nanti uploadnya juga 10 harusnya. Ini masih nunggu prosesnya selesai dulu. Nah, oke, udah bisa ya. Nanti untuk link pembeliannya nanti aku kasih juga. Dia juga ada tokonya juga di Shopee sama e-commerce, di Tokopedia. Nanti aku kasih. Oke, makasih teman-teman ya udah nonton video singkat ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. Dah.